Pamodi ki Rod Willis, Mark Delman, Luz Junior, Rony Cirilo y Put Fox ka foi nomiadu pa SVMA di 2026? N kaba sai di xamada gosi ku gentis di organizason, tinha uns kabuverdianus tanbe txeu purtuges ki sta faze parti di kel-li, es da resposta pa perguntas ki tudu mundu kre sabe. Pa kazu di Rod Willis, E fla tanbe ma nhos ta zajera. Ma ora di ta ten 3 anu ta koba as, 1 anu, 2 anu, 3 anu ta koba, ma ma ka ten kabimentu es ben sa ta nomia-l asi. E fla go, ma si Rod Wheels e pasa un anu sen koba ningen na internet, ma prosimu anu ma Rod Wheels ten xansi di entra na nomiason. Sobri kazu di Mark Delman, Es fla si es ka rapara ma dja sta txeu artista sanpadjudu li na nes edison, ma anu pasadu era 3, ma es anu dja es pui 4, ma si tinha mas un era tipo un izajeru. Dipos di txeu pesoas, N pergunta-s ma sta txeu pesoas ta komenta ma kel-li é praia e praia MA e ma kel-li é so kuza di badius. Es fla pa nhos kontrola pamodi si no prósimu anu es ta diminui númeru di sanpadjudus na na CVMA. Sobri Luz Junior ki povu mas ta reklama na internet pamodi ki lar ladu ka nomiadu, es fla komu es ta lar ladu ku Neyna, ma es faze 2 en 1, ma es ma es pus djuntu, ma ma es faze kel nomiason la. Nton pur isu ma nhos ka pode reklama txeu di Luz Junior. Sobri Rony Cirilo, es fla ma dipos di txeu tempu na Europa ma dja es ka sa konsideral kabuverdianu mas, Ma se kre panha se dengue e ba kandidata pa Portugal MA pamodi na Cabo Verde dja mi ka ta safa. E sobri kazu di Puto Fox e es fla fla Puto Fox ma e tene txeu kaminhu di anda inda ti ki txiga topu nton pur isu apenas es dizejal mural na kaminhada na futuru ken sabi e pode entra. Ta spera ma ma dja N djuda sklaresi tudu nhos. Gax.